Nyob zoo ntawm no kuv yuav los qhia tus tshuaj uas mob khaub thuas. Txhawv txhwv qa, lub sij hawm no kuv tab tom txhawv qa heev. Ces yog li ntawd thaum uas nej txhawv qa ces nej de cov nplooj kuiv uas peb Hmoob hu ua kuam phij no na, coj los nej muab tus kav no coj los noj tus kav no na. Lub sij hawm uas koj mob caj pas thiab koj lub qa no mob mob no ces koj los siv noj li ntawd. Los ntxiv no kuv qhia txog qhov uas peb yuav cog dib, rau qhov tias lub sij hawm no dib ces muaj cov kab daj uas noj dib heev heev na, ces yog koj cia li coj noob mus cog tom teb no ces nyias kab muab noj tag lawm. Li ntawd peb thiaj li muab teev tej tsob tej tsob li no, thaum twg loj no ces peb mam li coj mus cog. Yog peb tsis muaj li no ces yus coj mus cog xwb no ces kab muab noj tag. Thaum muaj li no koj muab thaiv li no ces nws loj loj mas coj mus cog. Ho nim no tshab tau tshuaj na, tshab tau tshuaj yuav los haus tshuaj lawm, cov tshuaj nws npau npau li. Lub sij hawm uas koj tshab tau ces lub sij hawm no los haus na, cov tshuaj uas tshab tau los lawm, rau qhov tias lub sij hawm no muaj khaub thuas ces ua rau yus nqus nqus kawg nkaus li na. Hnub no kuv muab cov tshuaj rau kuv tus me tub thiab kuv haus, thiab leej haus. Thaum tshab tau li no ces koj haus. Lub sij hawm mob khaub thuas mas ua rau yus mob taub hau, mob mob yus ob lub pob ntseg, lag lag ntseg na, ces haus cov tshuaj no, yog haus ces yeej zoo heev li thiab na.